makosana paja kufamilia ali Dr. Saulos Chilima anabwera kuzafotokoza kunazo nati kufamilia imene akonza mwambo umene uzachitika pa 10 Juni chaka chimene cha 2026 mwambo umene uzachitikira kunsipe mboma la Nchewu ndi mwambo umenewo ndikumbukira malemu a Dr. Saulos Chilima paja Dr. Saulos Chilima thupi lawo ndikuti linayikidwa kunsipe kumeneko mboma la Nchewu ndi tsiku limene la pa 10 Juni chaka chimene cha 2026 akumbukira potengera kuti ndi tsikunso limene a Dr. Saulos Chilima anatisiya pa ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa imene inapha malemu a Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 8 nawo posatira zimenezi tinaona kuti akuchipani cha United Transformation Movement nawonso anabwera kuzafotokoza programu yawo imene akonzera nkhani yokhuzana ndi tsiku limene la pa 10 Juni chaka chimene cha 2026 paja timatsatira bwino kuti ale Dr. Saulos Chilima ndi amene ali mtsogoleri woyamba ku chipani cha United Transformation Movement ndi nawonso ngati chipani amakhala akumbukira mtsogoleri wawo woyamba pa tsiku limeneli ndi potsatira zimenezi tinaona kuti a Felix Njawala amene amayankhulira chipani chimene cha United Transformation Movement anapitatu pa Times kukachita exclusive interview kumeneko ndi anayankhulapo nkhani zokhuzana ndi zokonzekera mwambo umenewo komanso anthu amene ali pa ndandanda oti akapezeke ku mwambo umenewo ndikupeza kuti ambiri natsatira bwino zimene anayankhula a Felix Njawala ena amwene asinathe kutsatira bwinobwino tate tingonako zimene anayankhula pa kanema ameneyi kenakono tipiteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuitsata bwinobwino. Mufuna kuti pa 10 June chikumbuso cha Saulos Claus Chilima chikhale bwanji Anjawala? Zikomo kwambiri. Chikumbusochi ndi chikumbutso cha munthu amene anali vice president, right, munthu amene anali president wa UTM, munthu amene anali wa kumpingo, anali mkulu wa mpingo ukatolika, munthu amene anali wa masewera golf, yes, mukumbukira, ndi munthu amene anali wa anthu ambirimbiri, impi, analinso impi, yes, wa Angoni, yes. Ndiye pamene tukasangalala ife ngati chipani taonetsetsa kunena kuti tisakaphe ufulu wa mbali iliyonse ya anthu amenewa. Anthu akundale asakapheredwe ufulu wawo, uzachikhalidwezi asakapheredwe ufulu wawo, chifukwa mafumu abwera ayitanidwa nawonso adzachita mbali yawo ngati mafumu ndi chikhalidwe mmene zimakhalira. Andalenso adzachita mbali yawo, koma pamene tukachita za ndalezi tikuchita accommodate anthunso azipanizira. Azavaliyani? Mwambo ndi wa UTM, UTM ali ndi ufulu kuvala zovala zawo. Wina aliyense ali ndi ufulu kuvala zovala zimene angafune kuvala. Palibe amene akamabwera akhoza kuvala palibe vuto lina lililonse. Chifukwa chonena kuti tayitana ndife kuti abwere ndesi tingaletse kuti musavale kapena a UTM tauza kuti musavale zovala za UTM. Tukasangalala moyo wa munthu amene tinakhala naye, munthu amene anayambitsa chipani cha UTM kuti chikhalepo. Ndiye tukasangalala sitinganene kuti anthu musavale makaka, anthu avale, and wina akafuna kuvala chake palibenso amene akamuletse, chifukwa zipani zonse tayitana kuti zibwere kumwambo umenewo, cholinga kuti tikasangalale limodzi moyo wa Chilima. And mwina pa zipanipo amene sitinayitane ndi anzathu a Malawi Congress Party. Okay, chimene sitinayitanire si pa zifukwa zambirimbiri, koma monga mukudziwa takhala tikumanena ife ngati UTM kuti tili ndi mafunso ambiri pa imfa ya Achilima. Ndiye sitikufuna kuti pamene iwo aja akubwera, chifukwa chonena kuti anthu ena achipani amayang'ana bendi diso lina poopera kuti mwina pasakakhale zinthu zina, chifukwa kitanena kuti ndi bwino kuti pakadali pano asabwere. Koma nopenano Chabwino tamva komanso taona zimene ayankhula a Felix Njawala. Nawo tikatsata bwinobwino pa zimene ayankhula a Felix Njawala akunena zona kuti ena onse ayitanidwa ndiye kuti ndi amipingo, andale osiyanasiyana, zipaniso zosiyanasiyana, mitundu yosiyanasiyana, kutengeranso kuti ale Dr. Saulos Chilima anali vice president wa dziko amene amayimira mitundu yonse ku Malawi, khalidwenso zosiyanasiyana, khalanso akutenga gawo nkhani yokhuzana ndi za zipembedzo ndi zina zotero. Komano tikatsata bwinobwino Anjawala akunena zona kuti chipani cha Malawi Congress Party chokha ndi chimene sakuyenera kubwera kumeneko chipani cha Malawi Congress Party, makamaka atsogoleri kumeneko, NEC ya kumeneko sikuyenera kupezeka pa mwambo umenewo. Leno funso nkumati ndi chifukwa chani akunena zona kuti a Congress sakuyenera kupezeka kumeneko. Ayi ndithu makosana tinamvanso umene akuyankhulira
akunena zona kuti imfa ya ali Dr. Saulos Chilima imabweresabe mafunso ochuluka ku chipani cha United Transformation Movement komanso imabweresa peni kwambiri kwa magazi amene aku chipani cha United Transformation Movement. Nde akunena zona kuti imene zinakhalira nthawi imeneja after ndekuti ngozi ya ndegeja itachitika zonse mmene zinkayendera nthawi imeneja zimaperekabe mafunso ochuluka ku chipani cha United Transformation Movement. Maso anthu ena ochuluka amakhala akuoneka kuti amakhala ndi mafunso ochuluka akunena zona kuti china chake chinachitika pa imfa ya ali Dr. Saulos Chilima ngakhale kuti kwachitika ma inquiries osiyanasiyana. Of course padakali panopa ndekuti pali inquiry ina imene ikuchitika yokhuzana ndi ngozi ya ndege imeneja yomwenso a Felix Njawala ali mu komiti imene ndi akuchipani chimene cha United Transformation Movement amaoneka kuti samakhutira ndi imene zinthu zake zinakhalira sakhulupirira kuti imeneja inali ngozi china chake chinachitika. Magayi akuchipani cha Malawi Congress Party ndekuti anatengapo gawo pa imfa imeneja nchifukwa yake kokumayankhulidwa zichewa ngati zimenezi. Ndiso tikamvetsera bwinobwino akunena zona kuti anthu amenewo akapezeke mwambo umenewo mwina atha kuwidwa angoyankhula zoti atha kuwidwa komano mwina china chake chitha kuchitika kumene mwina kwagendedwa kumene kapenanso kumenyedwa kumene chifukwa chake mwina popewa zimenezo akuona zona kuti anthu amenewo akuchipani cha Malawi Congress Party makamaka akuluakulu amenewo asakuyenera kukapezeka pamwambo umenewo. Anditu kuyankhula kumene kwa Felix Njawala aungosimikiza kunena zoti magayi a chipani cha United Transformation Movement ndokwiya kwambiri ndi magayizi a chipani cha Malawi Congress Party chifukwa chake mwina akwangoziratu kuti sakuyenera kupezeka kumeneko komanso akuchipani chimenechi makamaka anyamata akuchipani cha United Transformation Movement amaoneka kuti ndokwiya kwambiri pa imfa ya ali Dr. Saulos Chilima. Tikatengeranso ndi zimene amayankhula kuli achinyamata ngati achina Steve Mikaya amaoneka kuti ndokwiya kwambiri kutengeranso ndi mmene amayankhulira makamaka amene anayankhulira mbuyo mokhaneyo zokhuzana ndi imfa ya ali Dr. Saulos Chilima. So it's possible china chake chingathe kuchitika kumeneko mwina anthu amene atha kuwiza kapena mwina kugenda miyala kumene chifukwa tikakumbukira zimene zinachitika pa memorial service imene inachitika kumeneko mu chaka chija cha 2025. Chinyamata a chipani cha United Transformation Movement anaoneka kuti anali ndi mkwiyo kwambiri ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kuphatikizaso tinaona nthawi imeneja ya maliro ali Dr. Saulos Chilima anthu kunali konko wa mtsogoleri wa dziko nthawi imeneja a Dr. Lazarus Chakwera. Evininso titha kuona kafuta chaka kamene kakuonesa zona kuti achinyamata a chipani cha United Transformation Movement amayimbato nyimbo zonyazisa a Lazarus Chakwera sana amene wakuonesatu kusakondwa ndi a Lazarus Chakwera pa imfa ya ali Dr. Saulos Chilima. Maso taona nyimbo zimene makosana a chipani cha United Transformation Movement amayimba kuonesa kusakondwa ndi a Lazarus Chakwera. Tizokhazo swayi tikaona ndithu masamba mchezo ambiri amaoneka kuti samakhutira kuti imfa ya Dr. Saulos Chilima inabwera chifukwa cha ngozi. Amaoneka kuti ena ake ndithudi anachita kanthu andi amafunisisa atagwira fiti imene inapanga zimenezo imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Enanso amazapanga connect ndi zimene ankayankhula ena mwa akuluakulu akuchipani chimene cha Malawi Congress Party makamaka nkhani zokhuzana ndi alliance paja anthu amenewa anali pa alliance. Funso langa lakuti koma mudzafuna anzanu 2025 kwa basi kwambiri koma mwino simudziwa zimene zikuchitika chifukwa ndale timachitira kuseri simudziwa zimene zikuchitika kuseri mukhana oli moti ndekande tingoyedzeka kaye tingoyedzeka pali zina zimene tiyedzeka kaye ndale si zimene mmaona msana ino ayi ndale timachita usiku timachita usiku ndale komanso tikutengera zinthu zibwino anthu ndi wa Malawi amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhula ankaka akuchita kunena kuti ndale amapanga usiku ndi aona kuti athana naye bwanji kuti no mtsogoleri wawo azakhale pa board. Paja ankayankhulanso mbuyo mo kunena zona kuti panalibe mgwirizano uliwonse umene anasainirana kuti Chilima azayimira mu chaka cha 2025. Pakanali pano timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse
mgwirizano uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matero au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Klaus Chilima. Mwana wose yankula uyo Zaidi Saulos mwana wanga chabwino taona kumaso tamva zimene anayankhulankaka pamenepo. So anthu amapanga male zinthu zonsezi kunena zona kuti magayi amene wawa anachita china chake kuti Achilima asapezeke pa bauti. Fosi tinaona kuti magayi akuchipani cha Malawi Congress Party akuyankhula ndithu m'masamba mchezo mukuti olo atalesedwa kuti ende kuti Achilima wakadzuka ayi ndithu kutenga ndi umenewo kaya muyankhula chotani koma eni wake ngati akuti musakapezeke kumeneko nkhani yake ndi imeneyo ndikuti no inuyo akukayikirani kuti ndino fiti ameneto munachosa moyo wa Saulos Chilima. Imeneyo zimakosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera kumano ambiri ndithu akuoneka kuti anakhumudwa ndi imfa ya Dr. Saulos Chilima makamaka ne anthu ankapita ku chisankho ankayembekezera zona kuti zisankho zimene zija zizakhala zotentha kwambiri kudzakhala mpikisano wakulu kwambiri potengera kuti malemu a Saulos Chilima amayipasa moto kwambiri kuzabweranso nako ku chipani cha Democratic Progressive Party nawonso kumene kumagayi ndikuti no amayasa moto osati masewera kuchoka pamenepo ndeti nawonso ayimusipi mbali nayi amaphosha potengeranso kuti anali ndi apahande kuti anali mboma nde timayembekezera zona kuti mu chisankho chimene cha 2025 kunakhala ndithu competition yayikulu nde imfa yawo ya Saulos Chilima imaoneka kuti inakhumudwitsa anthu ochuluka kwambiri chifukwa chake anthu amabwera ndi ma conclusions ngati amene wakuti Achilima ndekuti anazimisidwa ndi magayi a Congress kuphatikiza pamenepo ndekuti nonso chipani chimene cha United Transformation Movement monganso mmene tamvera a Felix Njawala pamenepa imene monkhani zake ndi mmene zikuyenda sizoti muni maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulengezanso maganizo anzathu.